Sudah selesai bosku karetnya. Nah, ini satu batang sudah selesai dan sekarang mau nyebrang. Menyeberang ini cuci yang ini ke sana. Ada lebih kurang 2 km. Baru nanti sambung yang ini. Nah, yang waktu saya dalamkan ini videonya ada di sini. Di sudut atas ini. Tapi waktu itu masih banjir ya bosku ya. Airnya waktu itu masih inilah bekas airnya ini. Jadi ini ada setengah meter lebih ini turun airnya. Jadi ini mau digali ulang lah, didalamkan lagi, dibuang lumpurnya semua. Ini juga. Oke bosku, kita mulai penyeberangan ekskavatornya. Nah, nanti sampah-sampah itulah kumpulkan.